Halo. Hello, Cardom đấy hả? Kardom. Đang li ke dak nilip chukela si na li ke non episode si spokesperson si ki claim pu aberta arjulong he la sanani phan tek bang long N2C dili na ekol alam thi apano nang li pen malom support chingki nang puti sar. Chok chingkina thang the. Ala ang tong ti la som si kachithan pondo je ni phat ke episode si pen kanang sor plot lo wa puthak ajok si non song ki mia mahang pathek nang kok lo la pen episel sia long aning ka sang kang sam si la pen afu ke long dia tum anta me non il tum claim pon rapet po la pen ESDC atum la pen partala akaprek aprek asong social relation tum ta dak nang acara tudun po dupu po puthak ta paklang pon he alang tum non convention ke bipu pu si non dosta ni ke jong pon do Alang litum non song ki mi paklang po nilita FB along pe theta theklong lo sitame lapen alang la so ke seng pon nang ko ka bangke APHRC pen nang short plot apot na hot sitame claim nang kokpo hoitu ihuma hempen plung phil lote hem ki misita chi kim nang po kalite banga hem sita do nang po jola son sila tumbang ke example ke one tema la soteng pulote nili matha ke expel lo alang phan ka expel inang kok ta akaron boji mate ho wala so puthak thanik tha he la si nili nu vet kachinia teng pulotang te ang tong ti kathar personally nili ningki oidamawe alang li mesen voi fit sitame on political platform along penle alang phanlang dam pulotang te arta ta la an ki du kalilang la penalang li ke klem ke dam la an ka pang chim o thek kalilang Charlie life lang he la lo alang ke young generation hisap si dolang amasi nili jok tame alang phan over phone pen tame batai dopik lo alang phan ka choning ri la pen ke than ka pere don la pen di phu nili methanga residence along si tame hang si alang tum gari hum ni nili hem wang si nili alang tum aphan mesen pen alang tum la so status ka che maintain dia phan nililam pen ka philo jai sara lam la pen APSRC al central committee atum ka ping khat ke than ka pare alam la pen cheparai sarpo aphi bang nang chok thu thedet la son tri arlong pen along nili thek don lo MLA election aphi alang phan ka expel bonta MLA election aprang bokayan LAC angkang along khoti area along si nili tumphan LAC meeting do PSRC LAC bokayan LAC meeting po jane nili tumta dunlo la pen nili methang amata hempen party ki ching hona joine doana kam chi otekang si dunlo haladak ongdung atum kache tongdo nilia menta pudepo Anthony Bongrum la ke Deopani lo la pen ke Pranjol Kro la ke Bokayan lo la pen ke Rensing rong pia ke hai la ke hala freedom pudabang puhu dawar baguri lo la pen nili ke nili pen lo la pen puru puthar pen tado hala kleng sa poti sotum la pen ke antong tiak hai matadolo la pen adibasi atum tadolang la pen ke hala anita mes atum tado la pen ke borjan pen tame bangke thomplido la son sini tum kachingrum sara hut la si hala suarni ko pialam si kachingwa ching saji mapulo neli ke kamang hu hak alam bang ke la helo ang tonging ti kathar ang hopen si ke bar vek alam lo je APHRC parti itum ke kivir lo jut kokpo la so president do bom pute itum ke thang ta to war ke mi avelo aprosi parti akaprek le itum claim rong anang dam rong anang pusi nang ping khat rong la puti jonang le la pen ke mass resignation program deng det nang puan si nili tum phanang ping khat lo amasi nili bangke mathalo de thangcho sanghu miyong de di kalang amasi nili bang mathalo kadoka we atum ke chok prap lo pu jam lo chingki sai lo nili bangke las lo nili phan ke tok biasang ho ko pisi puji ne pusi anutin ta nang pu bom lo nili ke las lo hala soni alam ke ninje niling hopen ke barta la ang tong ti bangke
non song mi claim nang puka hasu pen tanang to panang pin khat elo lap ka jalo kedi Allah bangke alang pan expel pilang ako pen alam lo lake. rat to bange chini dun delang Allah hai bangke rat atum chini ne la penili tum jok sitame rat apan than the pipon ma central committee pen than pare bomlo aposi alang aning ka chirui doji mene pusinili tum an la hai ke party ke ching honamat ningje je dalo me senji me ne posi heja. than hai de lo he Allah anani ke ningje hai he derlo nilita. oi La penili tuma karjudun long atuman ta non puta ningje hai bang velang are kombon nili ka chinia tenga bangke. alang di Amasi nili bang ke las nili panang aljulo alang li pisi puji mapu amasi non ta hakhi do nili ke nam kereng et nam tanang par judun long ding nang nili ka ning jedun halas hotala puhelo je adar le punon ake hai jai ka thar sar la an ake sara por ke che piduk jak kong chinghon he tangka pasa chinghon he la pen khai long ri apharman ke che piduk laan ake sar botol ningkan ko an pen lo ne ili tum take claim du na pon nikela adha ghonta chingwai soi ghonta isi chingwai soi pen nikela do an alam ke nike pajut kok un ekomali posinili bangke ke pudun la pen nili la ta pudun thulang je itum amokha a leaders aphan sarpi sarphu di heme jangre la pen rong ajo atok anu bangke longri aphan ka chi song ke la so party chorlo la pen itum aphan aning nang ke thek on an lo ne anke hala tum aphan itum bangko an aning nang ke thelo ne la itum o tekang proof to war e bank pen pamang hudet asona bangke ne ke claim thek he apon ne ke la so is sona bangke ne nak chedon dun de ko mali pomat nilia bangke la pu branda wang joi longe kalapu ano ke di la an lo amasi apike mini long se aku kalang lo tema pomat inut tapu beranda na tu wang joi nuta wang joi la sini mat ke alang lipan ke expel pe aku penta la son a problem alang ke create dun bom lalu la si dan expel da pole alang tum phan bangke non kar biara tum bangke alang phan expel da jok se alang tum ta ang tong ta song ki miam hang patheng nang kok lo pusika matha lo he la son tapi nono bangke nang ni ke thana te pulote la ke hala alang phan expel pe ko pen ta me je jai ka thara phan ki tur chorji la pen jai ka thara phan no Pristana arpu pen ke pek nang lo heno pu ke hasut pen lo mane song ki me ka pre ke claim pan alang ai ko son no ami than party ka chebona ya pan khasu pen tama mathalu o lambang ke nosi chini la hala sut penta do la ke moniliamen pu prui atum antala hasoni ke do petlo la tum non ta reng et aplang ke la pena ko siang technically ke tek thulong abangke PSRC atum central committee a meeting convince lo pulotang te nili bangke central committee meeting ta dunwer te mahala VP central VP nang chehang de piti po amat kado ka we ka chetong ana bangke problem an ave wontala angtong akehayat atum wang lo pulote che bong sai ti kela ke do wek lo latum pinihadak lam ka che bhong ye phan lok sik ka che sik dam dam mola meeting dun the di latum a party le wang lo pulotang te ladak ke meeting along ke la ke lam do wek la pen inut sar ru inut jai ka thar sar la anak ke star inut IS retired amuni itum a value pen itum a status pen mati ka sap ke milai le ini tum ke ang chun achil lun anta phodun de lang a phan si ke thengji ba tanong te kang check a mek jong sit puta nili merang den pen thegon long lo sita nili ningje hai he kai ke sita la central committee a meeting long nange donatum ban ke chini ne avelo mothen alang li phana bang la som ke klem nang ne la pu ke heno pu ka pare dam alang phan ka aning chiru ji me ne pu pena jok si ka do beta ni tumang bong ta chi tham joy ja si kang bong lo la pulo jo si ta non ke kalidet lo la pen tong ki mi alang li tum ke seng pu bang ke mesen lo seng on sitan ni di mathadam bang ke la to party la energy ke ding oji kali di jadi ding de la pen kar bi ara da tum ta la an lule lo la apang meghaloi pen rong hanga ke hai kaning je jon si afon ki jut si isive da bullet am muchalo nang tum kar biang long ke
la leng bob teng bob lo eng bob beteng bob belo pu hala so alam the ang kong sini lia bang ke ening kai ta chi matha po me krip butu prup ti ti jo jai ka thar sa pan ti po silan mun tum ke pulo ma po bang ke lam the si ta voidun de de lenang lila ka thar sa ke voi de ma la sang ka ka thara phan amek jong sit mate nili karjulong bang ke tibur ta phangnu pidak chola hai puthak la angtung ti agru batum lo mala nili katini du na teng pulote la so ala de phua club along non a pc aka chingwa ya hota tibur teng dak dak do la ke hala ke hai ko teng timung ke hai pen hala rajasti so ke hai la tum in hapalong ar japrong o se tibur ta teng dak dak de do la bang ke nili katini teng ke la pualang ni tum thua sorji ves na thuma hala puna tuji atheli tum bokajan alom lama munit kali la pen la angtong ake haya tum pen wang rapet ason sinili thegon long lakta kalang madi ai hala karbi tang te karbia ke song along dun nang ne pujai ka thar sa ke ningje ta actually karbia khai phan ke lang selet ba dun lote chun det na po ajoi ne le ka ningje kali kita aprang hala litsong ake haya tum pen aso ka song a hota bangke jai kat bele PSRC atum sin he mena kai dut pumati di ho tuli ramrong hanga kai ka ningje kalang akela an meeting along CM abang ache thok a thopring at PSRC tumhan ke pu ke jong kang check aniom lo wa phita tangte halas hut litsom rong phara bang ke social organization a potselang link ke choklo he pe dat medun de data choklo ta angtong ing kia ke haya bang ke PHRC along spokesperson bom lang matila sota kalang ante alang li bang ke ithe bakke party aphan la anang ki pupi ake chi defense dun jima posini lima tha chita alang lila so bang ta thang nata ka chi defense dun ave la pena ko nang li monthi tu non pius ajurika long tangka lak thokep tu endam tu ke CM tuliram rong hang si kaningje ajudun long le sita me voice record ke la FB along long lo te majo tangte hok alang litung pius hajurika long tangka lak poket endam de pulo tangte ante hala bangket defamation case ke pihai he la pen namplar da ki pihai he hu mate aku non keidinang bong nili Facebook along ke theklong pala APSRC IT sales smartphone kron janga phana bangke kopilone la tangka chu one that party ke sengya phan pu alam theke to pot bangke defamation case pipo puta aku klang thu Barabas tero na fancy kethelo ke dila ke her diala defamation case pide ji jaji pen chi paprayat na no na mat poi hita hada ke tok dole FB along he la sila son kopi ne che paprayat noi pulutang te alang tung kopi na galti do kok pena potong la son che paprayat noi puloma puta arju tu meme kalang si rasoteng pulute non la Barnabas teron non episel si IT sel fan jong si la pius hajar kalong 50 lakhs ke bana paisa la socket to kapot jong si paprai non ci paprai prite definition case pdg pu ke ninge texer da tuleram rong hang rada phan pache thang det pini ang tong ti tum paisa wan lo la pen en lu pu phutha bange thang na poi hi pulu lang te a hokalam pula la tum pius hajar kalong tang kawan er lo la la one that si lamklar ta chi pi hai heder lo la pen defamation ke ta pi hai heder lo ken te jo pute lamklar chi pi ma po chi pinang ji bangrap thur paklamati lamklar chi pinang ji pu la sela so lamklar ke chi pi pe penta ongdung ke leader atum poisa chu endet ti tima pima puta APSRC angkang pi APSRC phan ka botnam nangli rok lo he kalang lo la ke chok chi ke komat lo ne sita kar junang bangke APSRC central committee jai ka tharsar along to the riti lo kalang lo la jai ka tharsal an akista rapor itum kar bia khaya phanang ke peduk pi bangke aning hang pulotang te ha guwahati tame Delhi sitame bang familia tumpen luxurious life bangke sukia thak akeng che badroi pen newspaper por hi po bang atap ke sajun po family pen ching wai po ki jui ke choki jun lasso status alang long aso capacity alang long do bang thang tai matha the kalang hok lo itum kar bia khai wir dat po itum kar bia tum mo api isu ho dim klong ave dat po siksidur ajak kong chichini wang with dat po
Chingjin so melo pusi alang lilam makisara poto itame itumapan nang ke claim pi nang ke than awareness program pen nang ke chenglok la pen abatai batai election ke rem pen munit tung kaping rem lan kapin rem sitalang li sang se alang li non puta aku khai apan rat apan kamathan non puta sang se ke mati yodi sang se lalo la sila son amunit ke monom phike avedet po lalo ho ko mani mana son te sang et po nang li ning batai phot election ke rem pe ka thirak pen sang et po le sang et po setanam puta sang se alang li ke sang se la se nili la rat apan chu ning ri bang la lo PSRC along do tu peme nang claim peme nang be bongri kecerai kom abang putin ke kache song along klam long ke litun etek thelo ta itum jai katna sa bulo luri reset tu pudi itum a ron kache dan a hatiar ke ek matro ituma bhut ke jok la helo a potsi bhut ke jok arnia bangle ilitum PSRC mate la helo nekhai aphane kaching hon ang theklo pura PSRC assemble along la so bear ra ilitum PSRC pan pe haira petna la so ke hai banke ke ke bia so tum pan ke pa rem lu le mathanang la so PSRC ke hai ke karbi atum batte tribers atum ke hai lu pule mathara itum apan nang ke peduk pi ajak kong ke dolanga hut bana ke claim pia hut itum chirap ke to dunra PSRC along le kato kavetame det longri ekai aphan ke ching hon isu an tame reng dok reng ni pen ke dolong ya phan longri long pat ke jok wan ke long ya phan council along electoral di la butalis ka do ka ve itum ke lar pen kiche ke biaso amen kan than long ya phan sakuri baguri pen chenglok di la ka do ka ve itum tribers atum la pen bikhiko itum kar biatum chiklem dun long ra itum reng dok reng ni pen Jolong jun long pen bang aspirason ke dudun long ya phan laka dok ka ve mathara akaprek kimi ke klang pa bang ke matha dunde deda la jai sana ke jalong re ka do veta do thura pet sina tu bang sinili ke do e phanta ka chuniri la polo ja oi cholo lo nang ni episode si spokesperson dikhan di ni rada phala pan ka chunuri thega po nang cholo lo la si arjita di golo la po next le akap lang chari pon na la si nang di pen kaching ki apo na kachi pido na pota ki pusti nang di pata churu lo ni nang di pen kaching ki alam che ke lang si ni big check po na so lam te putha de na chap nai long nang di kaching ik la pen tong tu ma tong ti ma kari ta lam pa di paklang po la pe itum ching ki bang ke big check nang de oi to choi de ka dong oi to ka dong